Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 25, mơ̆ng glông 1 truh pơ 13. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Dêh čar Pơtao Adai hrup hăng ƀing dra 10 čô djă apui kơđen nao čơkă han phrâo. Amăng ƀing gơñu, rơma čô mlŭk hăng rơma čô kơhnâo. Ƀing mlŭk djă kơđen samơ̆ ƀu djă ba ôh ia apui. Ƀing kơhnâo djă ba ia apui amăng get tŭm kơđen. Samơ̆ pô han phrâo kaih rai. Hơnŭn abih ƀing dra mơhao pĭt hăng pĭt hĭ. Tŏng krah mlam hmâo hiăp iâu: Anai han phrâo truh, tơbiă čơkă ñu bĕ. Lơm anŭn abih ƀing dra tơgŭ hăng prăp met apui kơđen gơñu. Anŭn ƀing dra mlŭk laĭ kơ ƀing dra kơhnâo: Gih pơpha brơi kơ ƀing gơmơi ia apui ƀing gih đa, kơyuadah apui kơđen gơmơi yŏm či djai laih. Samơ̆ ƀing dra kơhnâo laĭ glaĭ: Ơ ơh, huĭ ƀu djŏp kơ ƀing gơmơi tŏm ƀing gih. Hiam hloh gih nao bĕ pơ ƀing mơdrô blơi mă bĕ. Hăng kơplah ƀing gơñu đuaĭ nao blơi, pô han phrâo truh yơh. Ƀing pơprăp laih tui pô han phrâo mŭt amăng sang pơhuă hăng amăng krư̆ hĭ. Tuč rơnuč ƀing dra anŭn rai mơ̆n hăng laĭ: Ơ khua, ơ khua, pŏk brơi kơ gơmơi đa. Samơ̆ pô anŭn laĭ glaĭ: Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, kâo ƀu thâo ƀing gih ôh. Yua anŭn ƀing gih dŏ krŏng bĕ, kơyuadah ƀing gih ƀu thâo hrơi ƀin mông hơgĕt. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 32 thŭn anai. Tơlơi mơak klă yua kơ Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta thâo dŏ guăn Ñu rai dơ̆ng. Biă dah Ñu rai anŭn, kah hăng laĭ amăng anai, ta ƀu thâo hrơi ƀin ôh, ta ƀu thâo mông hơgĕt ôh Ñu rai. Yua anŭn yơh ta dŏ pơprăp. Tơlơi pơprăp anŭn amăng anai lĕ ta brơi djă apui kơđen rơđah. Laih dơ̆ng ta brơi djă ba mơ̆n thim ia apui dơ̆ng. Kơyuadah lơ̆m Ñu rai kaih, huĭ kơ apui ta djai. Yua kơ kơƀah ia apui. Amăng anai, kah hăng Yêsu Khua mă tŭ tơlơi pơdŏ rơkơi bơnai tui phiăn ƀing Yuđayô, ƀing Israel đưm. Kah hăng anŏ ƀing gơñu, kah hăng pơdŏ rơkơi bơnai, pơhuă jing anŭn sui hrơi biă mă. Yua anŭn yơh, pô han phrâo anŭn ñu kaih glaĭ pơ sang pô ba glaĭ bơnai ñu phrâo anŭn. Yua anŭn yơh ƀing pô hlơi krăp čơkă jing brơi dŏ krŏng mơdưh, kiăng kơ lơ̆m pô han phrâo rai, ñu dưi mŭt hrŏm hăng pô han phrâo anŭn amăng sang pơhuă. Yua anŭn yơh, sa, lơ̆m đŭt thŭn blan, đŭt thŭn blan kơ lŏn tơnah, kơ rơngit tơnah anai, đŭt thŭn blan kơ rĭm čô ƀing ta mơ̆n. Ta hmâo tơlơi dŏ tơguan čang hơmang. Ta thâo Yêsu Khua rai čơkă ta, rai tŭ ta. Kar hăng Yêsu Khua laĭ: Kâo dŏ pơpă, ƀing pô mă bruă Kâo ăt dŏ tui ƀơi anŭn mơ̆n hrŏm tŏm Kâo. Yêsu Khua iâu laĭ brơi kơ ƀing ta tui anŭn mơ̆n: Ơ Ama, Kâo kiăng Kâo dŏ pơpă, ƀing pô tui Kâo ăt dŏ ƀơi anŭn hrŏm tŏm Kâo mơ̆n. Dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua jing dŏ amăng dêh čar pơtao Adai. Dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua jing dŏ amăng sang Ama Adai. Mơak biă mă, kar hăng ta hmâo laĭ laih, ta dŏ hrŏm hăng abih bang ƀing pô mơyang, hăng abih bang ƀing yang hiam. Anŭn yơh mơak hloh. Kăn kơ tơdah ta ƀu tui ôh Ama Adai, ta ƀu tŭ ôh jing ană Ama Adai, jing ta kơƀah biă mă, kar hăng ta ƀu hmâo ia apui anŭn. Jing ta dŏ amăng kơnăm mơmŏt, ƀu dŏ ôh amăng rơđah apui. Kơyua dah ta ƀu thâo lơ̆m đŭt thŭn blan kơ ta, ta ƀu thâo nao pơpă ôh, ta ƀu thâo ta dŏ pơpă ôh. Biă mă lơ̆m ta hơngah lui Ama Adai ƀai, lơ̆m ta ƀu tui ôh Yêsu Khua. Anŭn Yêsu Khua yơh jơlan brơi kơ ƀing ta, tơlơi sĭt hăng tơlơi hơdip brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh lơ̆m Yêsu Khua laĭ dŭm tơlơi anai kơ ta, anŭn yơh jing tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta. Ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tui Yêsu Khua, prăp met nanao amăng djŏp mơta, biă mă amăng tơlơi iâu laĭ, kar hăng ia apui, brơi kơ apui kơđen ta dưi rơđah, jă rơđah. Hăng brơi kơ ƀing ta thâo pơprăp, thâo dŏ krŏng mơdưh, ƀu pĭt wơr ôh, kiăng kơ čơkă tŭ Yêsu Khua rai dŏ hăng ta, hăng ba ta truh pơ sang Ama Adai. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta mơ̆n.